din, tóile izzotor hefazot goró. Ruzar mazé honó uggwá maiyafua zodi fozoror agottú fak óiye dé bóli, lakin gusul no goré, fozoror azan di félaiye, fozoror baade ói giyói, tóile maiyafua íballa hé dinor mazé ruza rakón, rakíle faren né, náki hé din ruza rakíle no óibo? Toban, zeéñtte niki Qussatul Baida dehá za, zeéñtte niki fak ói giyói, yá lodi maiyafua íba fak. Lakin zamai kinara aiyónor mazé íbattú hámaha gusul wajib de, ruza rakónor mazé hámaha gusul wajib no. Tóile hé duror mazé ruza rakí fare, zendilla niki Rosul sallallahu alaihi wasallamor hálot boyan gorédde, Rosul sallallahu alaihi wasallamor bibi ainde, baaz ahyanan Rosul sallallahu alaihi wasallame fozoror age bibi ainde loi milito, toi baade ekkuare azan di félaito, mili baade thaimor mazé azan di félaito, azan di félai baade Rosul sallallahu alaihi wasallame gusul goitto. Tóile etolla bóliyaré fare. Taib, ar honó uggwá maiyafua asóror baade fak óiye. Tóile maiyafua íba ki asóror nuwas háliga foribó de, náki asóror nuwas, zuhuror nuwas fúañti foribó? Yíanor mazé ulama ól beci ektelaf ói giyói. Ektelaf ói giyói de kiyólla, hóde mooror agottú honó uggwá maiyafua zodi fak óiye dé óile, mooror agottú thaim íba ki asóror thaim náki zuhuror thaim? Hodún alem óle hóde mooror agottú thaim íba zuhuror odde asóror thaim, ar hodún alem óle hóde mooror agottú thaim íba bana asóror thaim. Zuhuror odde asóror thaim buli hóde kiyólla, musafire zuhuror odde asóror nuwas zuhuror ottó loi dile mooror ottó fani beggún ma fori fare de hétalla. Tóile hétalla hóde maiyafuattú zuhuror nuwas fora foribó, asóror nuwas fora foribó, hodún alem óle hoi zaiye. Ar hodún alem óle hóde bana asóror nuwas foille óibo, añáttu yián fosón lage, añí hámaha ar yián sóiyi buli no hoiyum. Yáni añáttu fosón lage de, maiyafua zeéñtte niki asóror baade fak óiye, mogoribor age fak óiye, tóile maiyafuaye bana asóror nuwas foille óibo, ar hámaha zuhuror nuwas fora no fore. Taib, uldha táiye, aksi aiyé. Uggwá baze maiyafuattú hún dahá giyé, duijja. Toban uggwá baze mani zuhuror októ goille. Lakin zuhuror októ goille aijjó maiyafuaye nuwas no forer, hún dahá giyé, yáni maiyafuattú ehón thaim aiccé, íbattú dóri táa forer, nuwas fori no farer. Fak ói baade zuhuror nuwas fori diya foribó náki fori diya no foribó? Yíanor mazé ulama ól ektelaf. Baaz ulama óle hóde októttu ekkána gorí lot faiyé, híbattú dóri diya, nuwas fori diya foribó. Ar baaz ulama óle hóde no, októ aijjó asé, zeén niki uggwá manúic uggwá baze mori giyói, duwá baze mori giyói goi, aijjó asóror azan no de. Tóile Allaye ende nuwas no forer, októ íba sual goríbo né? Ijmaan ulama óle hóde októ íba sual Allaye no goríbo. Kiyólla? Aijjó thaim bout kessú thaim beggún no zagói de hétalla. Tóile maiyafua íka ekkána gorí lot faile maiyafuattú hámaha fori za forer. Yíanor mazé ektelaf, lakin añí buzí de, wallahu aalam, ziyán niki fori donnan bála, ehtiyat. Ek októ nuwas forile honó mori no zaibói, duniyadari báñgi no zaibói, fúrai no zaibói. Ek októ nuwas fori dile yían bála, yían fosón lager, yían ehtiyat de hétalla, wallahu aalam. Ar hámaha ar yían loiyóre thanatani goríbolla no, yían añáttu fosón lage, alem ól hodúne bála buli hoiyé. Ar honíkka zodi fora no foribó hóde bóli, zeén niki Jidda wala bóli hoó misal, Cékh Jiddattú, "خل بينك وبين النار مطوع." Hóde oin odde tuáñr dormiyane mutawwe uggwá raikkó, sual goríba, ítar fiçor uore tuli diba. Tóile "خل بينك وبين النار مطوع" ba, beggún loi de hodún ma fiça há foribó. Fiça háli fiça borat gorí di, mafi muckila. Tóile almuhim, arekkán zikir, الحيض والحمل. Honó maiyafua cómor mazé háiz óiye de óile, taban cómor mazé maiyafuain háiz óne, yíanot iktilaf age zikir gora zai tafsilor sáte. Imam Abu Hanifa rahimahullah tañí hóde, naam, maiyafuain háizor mazé, cómor mazé háiz ó, dolil ó hontú ainné de hondilla, ثلاثة قروء ولا يحل لهن, e ayat ibá loi de asé. Imam Abu Hanifa ye dolil ainné, naam, óit fare en hóde, hámaha óibolla hóde no. No, lekin cómor mazé óit fare. Ar hodún alem óle hóde, ar baki alem óle hóde no, cómor mazé maiyafuain háiz no. Lekin daktor óle ehón faisala goredde, ói hodún maiyafuain cómor mazé háiz ó. Taib, zeéñtte niki daktori masala, daktore faisala gorer, ói cómor mazé háiz ó hóde beggún óde no, hodún cótkora, 1000 hora ekzon, duizon, héndilla óde, ibá hókum am no, lekin ahkam ibá ye loo fore. Taban hodún maiyafuain zodi cómor mazé alatul hún dahá za de óile alok masala, lakin zeén niki cómor ibár agottú thaime thaime háiz óito, Héndilla zodi thaime thaime mace mace hún dahá za de óile, cómwala maiyafuwa óileyo ibár iín háiz dóra za. Toi ar honó uggwá maiyafuwaye hátta 6 din, 7 din, ziín niki thaim asé, inor bútore ek din dahá zar, ar ek din dahá no zar. Ibár mazé hodún alem ókkole hoó de, dahá no za de din íba ísaf no, dahá za de din íba ísaf. Wolóu gán hodún alem ókkole hoilé manúic háñi zaibo íkkat. Tóile ze edde niki ek din dahá zar, ek din dahá no zar, ar din dahá zar, iín beggún jumla ki dóra za, háiz dóra za. Ilan 15 din aksar buli hoiyé, Imam Ahmad óite oinno alem ókkole hoiyé, 15 dinor baare zaile ibáre hoó de istihada. Toi ibár baade hooror mazé zodi maiyafuaindóttu hún foijjé de óile, aw honó uggwá maiyafua fak óiye, ibáttu háiz táikke, háiz táikkil de cómot ze hoorgín finnil, taban hooror mazé kessú no baze, kiyólla hoorot no baze de, ruki fela de hún endilla cis táikke. Tóile hooror mazé no baze, gusól gorí baade hoor ín fini nuwás fori fare né, naki hoor ín de asé bodoli fela fore? Hámaha corot né? No, hámaha corot no. Zodi hooror mazé hún no baze de óile hoor ín kessú no, hoor ín nafak no, hoor ín hámaha bodoliyo fela no fore, hoor ín felaiyó diya no fore. Honó uggwá maiyafuaye bodolito saá de óile fare. Lakin hámaha né? No, hámaha no. Corot né? Corot no. Lakin zodi héçe kessú baijjé de óile, sahabaye tóile zendilla gorí de Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé keén gorí de, تحته أولا, hoororé dóriyaré larito háñdai, yaani bazaiyaré háñdai laitto, guri guri ói zai, cóñçir dóilla ói zai fán. Cóñçigín amot tuli felaito, baade gusól goitto. Yiánor hikmot ki? Yiánor hikmot óiye de direct fanit di felaile aga gura ói zagói, tóile ikkán mazé óile age loi fele fare, baade sók táke de ín zayil ói zagói diyaré. Taban hé zobanar mazé fanir ekkán beci hajot tákkil. E zobanar mazé zodi hom gorí fare de óile faida. Lakin fani zodi mutawaffir asé de óile, dú fela fare de óileyo faida. Ar ekkán masala, háiz wala maiyafuaye Kuran fori fare né? Taban yiánor mazé ekkán asé de zorurot, ar ekkán asé de la zorurot. Zorurot de la zorurot. Zorurot nái de óile la zorurot, la hajot. Tóile maiyafua íbaye bilkúl Kuran fori no fare. Zorurot asé de óile, masalan, modarasar mazé imtihánot foijjé, bosóror imtihán. Zodi imtihánot no zaile zerfua íba fel zaibo, gura bosór ar moto fori diya foribo. Tóile íba zorurot. Aw ustad ni boinne, abla boinne, íbattú hámaha fuaindóre cíkai diya forer. Tóile fori fare, kiyólla zorurot de kiyólla. Aw honó zorurot, aw honó maiyafua zine faiye, asóre faiye. Tóile zine faiye de yián sóiyi, fakkat de yián sóiyi, híbattú kessú fora forer. Tóile zorurot loiyaré, geir zorurot loiyaré fora. Taib, geir zorurotor mazé, zorurotot, dini halotor mazé, zodi honó uggwá maiyafuayer háizor októr mazé, nefasor októr mazé, Kuranor mazé duar ayat hodún asé de ín duar niyote foredde óile honó hélaf nái. Yaani, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Íba Kuran foille de no, dua. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. Ó de dua, duar niyote. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. Duar niyote zedún asé, ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. Duar ayat zedún asé, beggún duar niyote foitto saádde óile fare, lakin Kuranor niyote no. Kiyólla duar niyot loi Kuranor niyot loi ki forak? Ó duar niyot goille Kuran fore, Kuranor niyot ze suwab faiba, ekku horofe horofe 10 neki, 10 neki, e suwab no faiba. Tóile yián óilde forak. Duar niyot odda Kuranor niyot. Honó uggwá maiyafuaye fua óibar, gura hálas óibar agottú hún deikké, baáz maiyafuainde ek din agottú loti deké. Tóile ek din agottú loti deikké de óile, Horaiyó dóijje dé óile ekkána ekkána hoddin alamot, fua óibar, tóile ibáre nefas, tóra za, nefas bana fua ói baade kúna ede ibáre hóde no, baze ahyanan nefas hóde, fua óibar agottú yó dahá za, eddin agottú dahá za, eddinottú nora kessú hom agottú yó dahá za, hodún maiyafuainde héndilla deké, deikké dé óile ibáre hóde ze nefas dóre. Tayyib. Yar baade hububul mana, hodún maiyafuainde hozolla, au ruzalla, keéngoré hubub há, dabai há, kiyólla? Hóde háiz nuaiyé fán. Endilla inéri dabai ine hodún biyaram gorí fela dil. Tonzim, zibá Allar hottú dil, tonzime lori zagói. Baade hoto dhoilla ói zagói, eddin dahá za, ar eddin endilla ói zagói, hoto dhoilla biyaramot asbab gujja beggúlun e dabait. Tóile honó uggwá maiyafuaye yián Allar hókum fólla en hoi heri de félaiye dé óile yián bála. Yián Allar imtihán, Allar hókum, yiánor mazé tui dohól no do, yián bála. Lakin dabai háito saá dé óile fare. No hoónnan bála. Hoónnan tuáñr no hoónnan bála. Illa ahyanan hoónnan bála ó. Hoótte, zodi honó maiyafua Mokka Córifor no duróttu aiccé dé, fuañti ek jamaat aiccé, héçe íbaré beggúne fálai zaibói, honó háiz óiye dé óile íbattú dhor lager, honó hálot ar dhoilla óibo buli ar fálai zaibói, itará tuwaf gorí, umra gorí, sofa gorí, au hós gorí zaibói. Tóile maiyafua e cómor mazé zodi ar hát dé óile en októt fare, yián bála ó. Kiyólla? Baáz decóttu maiyafuain ól aiyé dé ítara jamaat ek gurúp fúañti aiyé, baf bái farailla fúañti aiyé, thaim fúraile beggún fúañti zagói. Tóile íbattú de háiz óiye dé óile, yá keén óibo? Hozor 13 tarikka, 12 tarikka, au 14 tarikka ítara zaibó dé, pelengor háiz beggún zargói, íba har fúañti aibó eçé? Tóile zodi dabai no há dé óile, háiz ói giyé dé óile, hodún ulama óle jaiz de de hondilla, endilla októr mazé maiyafua, baáz decór maiyafua dé óile, toban Cék Ibn Taimiyya o Cék Ibn Usaimin rahmatullahi alaihima, dunú aleme jaiz diyé zorurotolla, walakin dunú alemottú boro boro dolil nái, lakin zorurotolla jaiz diyé, ar hodún alem óle jaiz no de. Ar hodún alem óle hoiyé de no, zaibó goi decót. Decót zai ek bosór baade óile amottú aibó. Hodún to manúic mori zaibói. Ek bosór baade óile abiyata maiyafua dé óile, yá biya gora foredde óile hodún mocakil. Hoódde yiánor mazé maiyafuaye jisimottu hún meçir mazé no fore fán, jisimore cúndor goríyere sóoli, háizor októr mazé yó tuwafot góli, tuwaf gorí félaibo, sofat honó hotá nái. Lakin asól tuwafor mazé tuwaf gorí félaibo, nuwas no foribó, tuwaf fán gorí maincór fúañti zaibó, yiánolla dom dibó, kiyólla? Fak sára mosjidor mazé góli, héramot góli tuwaf goijjé dé hétolla. Ó fúañti zaigói fare fán, kiyólla? Zorurot asé dé hétolla. Zorurote baáz dóro hamore norom gorí féla. Dom dibó, incáalla ói zaibói. Te hotá mazé asé Cék Ibn Taimiyya rahmatullahi alaih furan zobanat hoil, ehón karib zobanar mazé Cék Ibn al-Usaimin rahmatullahi alaih tañí ektiyar goijjé, hoddé endilla háize fare. Toi biyar baade ahyanan hodún maiyafuaindóttu háizor baade, au nefasottu gom ói baade, holoidda dahá za, hala dahá za, hosra dahá za. Inor halot ki? Buhári Córifor mazé Hozorot Muawiyaye hoódde riwayot gorédde, كنا لا نعد الصفرة والكدرة شيئا. Añára óloidda, hala, lal, hosra, inor honó dam no ditam. Tóile maiyafuaindóttu háiz baade ahyanan endilla hodún cis ait fare. Tóile iín háiz no, iín zodi aiccé dé óile híinore dam no dó. Yar baade háiz wala maiyafua mosjidor mazé góli fare né? Mosjidor mazé boiyaré, góliyaré gom mari no fare. Lakin honó hájotolla mosjidor mazé góla foredde óile fare. Toban, añárar eçé maincé maiyafuainde mosjidor mazé ende októt maiyafua górot takónnan bála beci, toóu mosjidor mazé aibólla heros goré. Lakin idor nuwas maiyafua aiyóre nuwas forannan córiyote saá, lekin eçé zaito no saá. Yián uldha ká honi fari. Bar Rasul sallallahu alaihi wasallame háiz wala maiyafuain, nefas wala maiyafuain beggúnore bair goittó. Aiyó beggúnun, musolmanor idor din, kúcir din aiyó. Nuwas foróde zagat no boiccó, tuáñra arekkán zaga goittó ítaralla. Yián kúcir din, ibá idor din. Beggún aiyó. Tóile idor din, háiz wala maiyafuain tóile arekkán zagat boitó de óile, Idor nomás foribálla gom maiyafuain ól zaicce de óile, yián eddilla mikká bála. Toiyib, Hozorot Aisha rodiyallahu anha taáre